A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihima bi'ulumihima fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa yu'fa an mahallin istijmarihi wa an waninin wa an wanimid dzubabin wa bauli wa rausi khufashin fil makani wa kaza as-saubu wal badanu wa in kasurat li asril ikhtiradi anha wa yu'fa amma jaffa min zarqi sa'irit tuyuri fil makani iza ammatil balwa bihi wa qadiyatul kalamil majmu'i al-afu anhu fi saubi wal badni aidan wala yu'fa an bi'ril fa'rati walau yabisan alal aujuhi lakin afta syekhuna ibnu ziyadi ka ba'dil mutaakhirina bil afi anhu idza ammatil balwa bihi ka umumiha fi darqit tuyuri wala tasihhu salatu man hammala mujtamiran mustajmaran au hayanan bimanfazihi najisun au mutakan ghusila masbahuhu duna jawfihi au maitan tahiran ka adami wasamkin la yughsalu lam yughsal batinuhu au baydatan mudarratan fi batiniha damun wala salatu qabidi tarfi muttasilin bin najasin wa illam yataharrak biharkati ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'fa an mahalli istijmarihi, dan dimaafkan orang daripada tempat bekas istinja dengan batu, dan dimaafkan orang daripada tempat bekas istinja memakai batu. Jadi najis yang dimaafkan lom itulah yang ketujuh. Najis yang dimaafkan yang ketujuh adalah tempat bekasan istinja yang mana memakai dengan alat istinja batu. Jadi bekasan tempat istinja dengan batu nyo dimaafkan. Bak surah berarti kita nyotoh nyo na alat istinja yang pertama sekali adalah iya. Nah juga istinja dengan batu. Nyo bak surah istinja dengan batu nyo tempat daripada bekasan tempat istinjanya nyan gemaafkan. Yang jatah roy getanyo menyo tekedi tatoh nyo geyu basuh tempat itbi'an. Itulah menyo ragam ujungnya ni abak tempat itbi'an nyan geyu ngan iya baru suci. Dino hana tak pakai iya, tak pakai anak batu. Tak sampuh dengan ada batu. Nyan tempat buno leh tak istinja dengan batu tersebut nyan bahge maafkan. Hatta sampuh dengan batu di saat sampuh dengan batu kan han habis jian. Tak putu menteng yo kan. Sedangkan yang jatah roy dengan ia cuba kata istinja dengan batu ya, nyan tempat nyan kiban tempat buno tempat itibik nyan yang kata pakai ana batu untuk jalan istinja ji. Nyo kepegah gemaafkan untuk bekasan tempat istinja getanyo nyan yang kepemaah. Oleh yang menyatakan dalam nagetama wa kaza ma yulaqihi minas saubi, dan menancit gemaafkan itulah barang yang bertemu ia akannya barang daripada pakaian. Kenong pakaian nyo juga dimaafkan. Hai buno awate kata istinja dengan batu berarti sagam getanyo yang kasapu dengan batu
Orang yang tak pakai lom luar itulah kolor puno. Kenang tu bak kolor nyan juga dimaaf. Berarti tempat nyan berarti kan dimaafkan. Orang yang kenang pakaian kitanya juga dimaafkan. Ya. Ka kan? Ka. Orang yang kalian baca di dalam diwatih bait. Diwatih bait. Diwatih bait ba faidatun. Faidatun. Ini merupakan suatu faedah. Qalal Qadhi Husain, telah berkata oleh Qadhi Husain, anna mabnal fiqh ala arba'i qawaid. Sesungguhnya dibinakan akan fiqh di atas 4 segala kaedah. Nekun oleh Qadhi Husain, nyonya itulah qadhi dalam kitab ada hana nekun Qadhi Husain, maka kendakinya adalah Qadhi Husain. Dia pegah oleh Qadhi Husain, mabna fiqh, tempat bina fiqh, dibangunkan fiqh, nyo dia ada buah kaedah. Mengena pegah apa? Ilmu fiqhnya, permasalahan mengenai tentang fiqh, nyo mabna ji mandum bak buah kaedah. Mandum nak berkaitan dengan kaedah-kaedahnya. Dibinakan, dibangunkan fiqh. Dia ada buah kaedah. Makanya nyo wujud kaedahnya. Bahkan kerana setiap hukum fiqh nyo nak menyangkut dengan kaedahnya untuk dalam situasi dan kondisi tertentu. Makanya nyo dumpat nak pakai kaedahnya je. Ya. Karena memang pondasi fiqh adalah dia ada buah kaedahnya. Dah buah kaedah. Yang pertama, al-yaqinu la yadhulu bisyaki. Yang kaedah yang pertama, bermula yakin itu tidak hilang ianya yakin bisyaki dengan sebab ragu-ragu. Ya, nyan sabah kaedah. Yakin, keyakinannya han gadah dengan sebab ragu-ragu. Dalam artian atehnan yakin bila na bati ragu-ragu getanyo ataupun dan getanyo ataupun waham getanyo, maka ragu-ragu dan wahamnyo han dapat pakai. Makna bisyaki di sini nyokon makna ragu-ragu ji 50-50. Kibancit makna ragu-ragu di sini adalah mutlak ragu-ragu. Makna mutlak ragu-ragu mandu mitamong. Apakah dan, apakah syok, apakah waham. Berarti yakin nyo haid dihilangkan dengan sebab dan, syok dan waham. Makanya lagi masalah likut. Dah masalah likut. Sabah barang yang asal-asal barang yang suci. Orang yang dikerasi dan kepada bernajis barangnya karena dikerasi barang semisalnya bernajis. Nyo tetap karena benar yang yakin adalah suci, maka yakin ini tidak akan hilang dengan sebab adanya keraguan. Dan mandume lagi kan kaedah. Berarti munyo tekedi yakin, terap yakin, maka tetap cok atau yakin walaupun nadan berbeda dengan yang yakin. Maka makna syok ini munyo mutlak ragu-ragu. Itamong dan, itamong syok, itamong waham. Kaedah yang pertama. Ya. Sebenarnya nyo malam singoh ataupun kemenan tak tulis hilai bahasa on kertas untuk belagak, so lagak tulisan. Berarti ngot tahimpun mandum kaedah fiqih berarti na pelubah. Kaedah yang sering merumpak berarti mengenai tentang fiqih na pelubah. Untuk tak tulis contoh, dalam sebuah kaedah tak tulis penjelasan baca, tulis contoh supaya ngot mudah. So lagak tulisan ngajit tayu tulis. Hukum official lagak tulisan.
Yang kaedah yang pertama. Oleh yang kaedah yang kedua, ad-darar yudal. Ad-darar yudal. Yang kaedah. Bermula kemudaratan itu dihilangkan akan ianya kemudaratan. Bermula kemudaratan itu dihilangkan akan ianya kemudaratan. Kan dilada. Nyo juga kaedah yang dibangun ilmu fiqh dibangun di atas kaedahnya tu. Setiap nak kemudaratan maka kemudaratan itu dihilangkan. Nyo kaedah. Tu contoh. Lagi contoh tablo sebuah barang yang mana barangnya ma'aib. Maka yang kemudaratan. Maka kemudaratan itu dihilangkan. Itulah dengan jalan jid khiyar. Menancit sidra urinang tu tabla budak adapun urinang tak kahwin naib. Maka jid pasah kayo kan. Lagi urinang mesti kayo kan. Jid pasah uragam bak surah batika hana sente kepu ke le urinang. Lega kahwin segala macam hotel kalian katan sente ngampu genu lo. Kayo kan? Maka jid pasah. Nyan berarti ad-darar yudal. Nya kan kemudaratan bagi urinang. Kemudaratan bagi urinang, maka kemudaratan itu dihilangkan. Yang kaedah yang kedua. Yang kaedah dalam al-adatu muhakkamah. Yang kaedah yang kedua, bermula adat itu dihukumkan akan ianya adat. Adatnya jid kepada hukum cik. Adatnya kebiasaan. Sebuah perkara yang berarti berulang-ulang dikerjakan, itu adat namanya. Al-adatu muhakkamah. Berarti jid kepada hukum adatnya. Tapi dengan ketentuan selama hana menentang dengan syarak. Selama hana menentang dengan syarak. Nyan berarti yang adat jid kepada hukum. Kebiasaan jid kepada hukum. Munyo terkedi berarti adat menentang dengan syarak. Nyo jid kepada hukum. Contoh. Nyo contoh tayang kana ju. Bak masalah urinang mahid. Sekurung-kurung haid adalah si urah si malam. Kebiasaan haid adalah 7 urah 7 malam. Paling lahir adalah 15 urah. Nyan berarti bak hukum berarti kebiasaan haid 7 urah 7 malam. Nyan tak minta hidih dalam Al-Quran ataupun secara dalam hadis secara langsung hana tayan. Kebancit awatan diperiksa oleh Imam Syafi'i dengan hukum istiqra'. Kalau bak pada berau rinang segala macam, maka kebiasaan urinang adalah haid 7 urah 7 malam. Maka menjadi hukum mereka. Kebiasaan haid adalah 7 urah 7 malam. Nyan berarti al-adatu muhakkamah. Dan le furu'-furu' di yang lain. Olian al-musyikatu tajlibut taisir. Bermula kesulitan itu menarik ianya kesulitan akan kemudahan. Al-musyikatu tajlibut taisir. Bermula kesulitan itu membawaki ianya kesulitan akan kemudahan. Ini juga kaedah yang gebina fiqah. Kesulitan menarik ataupun membawaki kepada kemudahan. Geteo di saat nak kesulitan, kesusahan, kepayahan, nyo hana langsung ju semata-mata gue tinggalkan atanya nyan hana. Contoh dalam syariat geteo. Salat hukumnya wajib. Salat hukumnya wajib. Rukun salat yang pertama adalah niat berdiri. Kayo kan? Niat berdiri takbir. Berdiri nyo rukun sembahyang. Sembahyang wajib secara berdiri. Munyo tekedi sembahyang hana tadang sedangkan katanya mampu dang nyo berarti hansah sembahyang. Munyo sembahyangnya sembahyang wajib. Maka di saat katanya nak kesulitan tu haid tadang katanya kalemah badan sakit segala macam ataupun nak sesuatu sebab yang memang han sanggup untuk dong, itu namanya musyikah. Maka musyikah itu tajlibut taisir, membawaki kepada kemudahan. Di saat katanya haid tadang sembahyang, maka berlaku hukumnya adalah kepada sembahyang siradu. Membawaki kepada kemudahan. Beralih dalam kali kedua, dua juga mampu, maka sembahyang dalam keadaan berbaring. Mampu cip berbaring segala macam. Maka kiban yang mungkin.
Tidak hana mampu segala macam untuk lakukan secara sempurna, maka lakukan kibah yang mungkin. Kibah yang mungkin mesti terliang mentang menal, mesti dihanjit tabedakan antara rukuk dengan sujud segala macam. Pakai isyarah, jid isyarah. Kaifa amkana, pokoknya kiban yang mungkin. Atenan sembahyang tetap wajib lakukan. Maka boh pondasi fiqah. Toh al-yaqinu la yazulu bisyak. Yang kedua ad-daral yuzal. Yang ketiga al-adatu muhakkamah. Yang keempat adalah al-musyikatu tajlibu taisir. Nyo berarti fiqah nyo tetap bab kaedahnya nyo tetap naji. Ya, tergantung situasi dan kondisi. Makanya lagi contoh adat je kepada hukum betul. Hana salah tapi baik menentang dengan syariat. Toh adat tadi. Lagi contoh adat salah satu adat silang kampung segala macam waktu nak acara-acara mesti nak ajak wahdi persiju kan. Ya alhamdulillah. Ya alhamdulillah benar. Yang baik lagi apa pun adat. Tahu adat. Adat berarti punya kedim kahwin segala macamnya berarti tungkul linto payah tingkul oleh mak tuan. Mak tuan kat Tuhan budak tungkul linto beberaya. Faham kan? Getingkul oleh mak tuan yang tiga dengan mak tuan mati. Nya walaupun ke adat lagi kan adat boh ke dia menentang hukum pernah gak pubrak rong Tuhan. Opat. Oleh yang lam lagi contoh mesti ada adat yang memang hana giu. Boh manok kepu apa manok? Boh manok kepu. Boh manoknya giu terus giu paju ataupun giu karam bak ma manok tu payah ngai tuan ni. Budak katanya berarti adat, tu adat menyam kahwin berarti ente karam boh manok, kae ada boh manok segala macam jak-jak ngak burtuh boh manok. Ya. Yang hinan yang kiban adat. Mereka kabur tu apa nak? Hukum. Sedangkan yang makanan mubazir. Makanan hanjitnya menentang hukum. Hana gayu lagi yang adalah hukum. Ya. Kau kan? Jadi kan nak adat yang memang gayu lestarikan, nak adat yang memang gayu tinggalkan. Lagi contoh adat bak sabar daerah lagi dah pegah berusaha asaika kau mak megang berarti kena tamu dalam bulan puasa karena surah berarti mandi bersih nyadat. Kiban mandi bersih seolah-olah tamu dalam bulan puasa taubat. Kiban cara taubat berarti ina agam syik putih Tuhan muda sapat mandum kedai bak kuala nyahinan me bubu me dumpu-dumpu hinan berarti urun sakit randai me kenan olian mano hinan ngampu mano ngajar pasahan mano bersih mano gleh mandum. Ya, punya berkan berarti han juga muut kadang naga mano segala macam ke pakai jam sah. Dok kenang sud mendung mano nang deh. Ya menan. Nyamban yang adat benan sebagian tempat untuk sambut bulan Ramadan. Ken mandi bersih. Nyan han pakai yang adat lagi. Nyan awak pri hukum ya. Bukan adat je kepada hukum. Makanya adat je kepada hukum bila hana menentang dengan syariat. Ya. Kau kan? Nyankah zada ba'duhum telah melebihi oleh sebahagian para ulama nak lebih kaedah lom to wal umuru bi maqasidiha bermula segala urusan itu dengan maksudnya urusan ataupun dengan tujuannya urusan. Ya, berarti sebahagian para ulama nak tambah dalam kaedah to berarti fiqah dibina di atas 5 kaedah. Tu sebab tu al-umuru bi maqasidiha. Bermula segala urusan itu dengan maksudnya segala urusan. Berangkat kaedahnya, itibir kaedahnya daripada hadis innamal a'malu binniyat. Pemakna al-umuru bi maqasidiha ay annaha innama tuqbalu binniyatiha. Artinya sesungguhnya segala urusan ataupun perbuatan innama hanya saja diterimakan akan ianya urusan bin niyatiha dengan niatnya urusan. Yang juga pada makna. Berarti geterimang satu-satu ibadat itulah dengan niat. Geterimang satu-satu perkara, satu-satu perbuatan dengan niat. Nata niat geterimang hanata niat ana geterimang. Sembahyang hana niat hanta sembahyang, wudu hana niat berarti hanta wudu. Ya, nyanban. Ya. Untuk lebih bagah mufhum berarti hafai syairnya mengat-ingat. Wa nazamaha ba'dhum telah menazam akannya kaedah oleh sebagian para ulama. Maka faqala gekul para ulama khamsun maqruratun qawaid mazhab Syafi'i sampai habis. Ya kan? Wa qala Ibnu Abdis Salam dan berkata oleh Ibnu Abdis Salam
Ya. Nukun le Ibnu Abdi Salam. Ya. Yurja'ul fiqhu kullu ila i'tibaril masalih. Dikembalikan akan fiqah, tiap-tiapnya fiqah kepada iktibar masalih. Kepada iktibar masalah kebaikan. Ah? Pak segala masalah. Iktibar. Ah? Kebang. Tinggal hanamatan no, tinggal tamah. Wa qala Ibnu Abdi Salam, yang kalau kameri ke hanamatan no. Dan berkata oleh Ibnu Abdi Salam, dikembalikan akan fikah, tiap-tiapnya fikah kepada iktibar mengambil ataupun menarik masalah, menarik kebaikan. Ya, menarik kebaikan, wadaril mafasid, dan kepada menolak keburukan, ataupun kejelekan ataupun kerusakan. Menyokun Ibnu Abdi Salam, fikahnya mandum-mandum jihnya dikembali kepada jalbil masalah dan daril mafasid. Berarti punya degrina kebaikan, punya degrina hana kebaikan, maka baik. Nak kebaikan cok menancit musiji, tergantung bak tolak mafasid. Mupa maksud ji. Berarti hukumnya, hukum fikahnya nyo meputar-putar berkisar ini tetap bak jalbil masalah, menarik kebaikan. Nah, apakah bak perbuatan itu nak mengandung masalah kebaikan, nak mengandung kepada daril mafasid, ditolak keburukan, maka perbuatan itu baik, yang benar. Yang menyokun Ibnu Abdi Salam. Qala Subki, menyokun Imam Subki, bal ila i'tibaril masalah mentang-mentang. Menyokun Imam Subki, dikembalikan fiqah mandum-mandum ji kepada iktibar masalah mentang-mentang. Berarti menarik kebaikan mentang-mentang. Berarti perbuatan itu apakah ada unsur kebaikannya ataupun tidak. Maka menurut kedina unsur kebaikan, maka itu baik. Jika dia hana unsur kebaikan, maka hana god. Lagi yang mentang. Bahkan menurut Imam Subki hanya dikembalikan kepada iktibar masalah karena lianna dar al mafasid min jumlatiha, karena bahawa sungguh menolak mafasid, menolak kerusakan, min jumlatiha itu sabit daripada jumlah ataupun kumpulannya masalah. Karena bahkan hana gekun dar ilmu mafasid le musabki, karena ahwateka menarik kemaslahatan sudah barang tentu menolak mafasid, menolak keburukan, yang benar. Maka hukumnya ihnan di. Tak ihnan, darul apukun kembali kepada jalbil masalah dan daril mafasid. Mana kemaslahatan maka baik, hana kemaslahatan maka hana baiknya ihnan mentah. Kembalilah kepada kena. Najis yang dimaafkan yang ke-7 adalah bekasan tempat istinja dengan batai. Nyan atra kita yang awate tato budak dah cok ane batai ta sapu bati ane batai ngan batai, maka tempat jihnya nyan ujung jihnya yang kali ta sapu nyan adalah dimaafkan. Najis yang dimaafkan. Begitu pula bila kenang pakaian awate ta pakai luar lam kenang luar yang ujungnya nyan juga dimaafkan. Olehnya wanami wanimi dubab dan tai lalat. Ya. Makna naimi dubab adalah rausuh. Berarti tai lalat. Lalat yang dimaafkan. Tai lalat itu tai lalat itu dimaafkan. Yang dipegai dalam wa misluhu bauluh. Bauluh misalnya tai itu kencingnya lalat. Lalat dimaafkan. Hai lalatnya kan yang babak urung beberaya na. Baik bikin tu nyan lalat nyan langong yang tu kena kan lalat langong nyan kena pegah. Ata kena babak bajai bintik-bintik hitam ya. Hai kena babak bajai bintik-bintik hitam nyan kun lalat. Baik hana 4. Istilah ji
baje tak ada, katrip tak ada, nan nalah ejak-ejak binatang segala macam ya tok ji kenan. Sehingga membintik-bintik tu baje kita yo ya. Nyan tai itu tai lalat itu dan kencingnya itu najis yang dimaafkan. Najis yang dimaafkan. Kailah. Ka. Wa dzubab mufrad. Nyan dzubabun nyan mufrad ke begah. Wa qila jam'u dzubabin. Menyokunki jamak daripada dzubabin dengan ba, tidak dengan nun. Pakon li'annahu lam yusma karena bahawasanya tidak didengarkan. Menyokun jamak dengan nun hanya didengarkan. Ka wa jam'uhu jamaknya dubanun. Seperti gurban dan azbah sama seperti agrab ka. Qala ba'dhum, nyo penting. Qala ba'dhum berkata oleh sebahagian para ulama. Kalen lalatnya pu binatang lalatnya. Kalen takrif lalat, nampu lalat itu. Berkata oleh sebahagian para ulama az-zubab murakkabun min zabbin min zubba'abin. Dianya lalat itu disusunkan daripada zuba dan ab. Ya, yang dasar dua buah kalimat. Zabbo dan ab. Sehingga akan terpajuk kepada zubabun. Apa makna zabba ab yan? Makna dia tarada raja'ah. Ja'wa. Yang makna lalat ja'wa. Tarada raja'ah. Datang pergi. Ja'wa ju. Pakan kepunan bati zubab yan. Dengan bunuh lagi haba bunuh daripada gecok daripada zubab dan ab, artinya tarada darajah li'annahu karena bahawa sesungguhnya lalat kulama manakala tarada raja'ah pulang pergi ianya lalat buta-buta matabodonya di apa kena tiga gede tiga manakala itu pulang pergi ianya lalat ka mapakan gebohnan lalat binatangnya pakan gak bohnan lalat ini. Gecok daripada zabun dan ab. Yang je kepada mana tarada darajah. Sesuai dengan but iju. But je lalatnya kena popo kena ijak le kena tegong ngong kena ka kena lem. Manakala pulang pergi ia putar-putar. Wala ya'ishu aksaru min arba'ina yauman. Dan tidak hidup ianya lalat akan lebih banyak daripada 40 yang 40 hari. Lalat tungku hana udep lebih daripada 40 urau. Lalat hana udep lebih daripada 40 urau. Berarti jika lan ju lalatnya ikan lalat kalau mati ke. Munya kalau karaya ikan putar-putar segala macam ini dia hana lebih berarti 40 urau udep. Menan katuk 40 urau jatah mati punya tanya kibal lagi. Kaya kan? Lalat hana lebih udep ini daripada 40 urau. Ka. Wa kulluhu finnar. Dan bermula tiap-tiapnya lalat dalam neraka. Ubena lalat-lalat nyo mandum singoh lan neraka lalat. Lalat mandum lan neraka. Mampu bu lan neraka lalat. Li ta'zibi ahliha. Karena mengazab ahlinya neraka. La li ta'zibi, bukan karena mengazabnya lalat. Lalat hana lebih nibak 40 urau udep. Dan juga lalatnya mandum singoh di dalam neraka tempat. Mampu buat lalat lan neraka untuk diazab ahli neraka. Kan untuk yang terdra di neraka kan. Sampai hana 4. Yang singoh ketaya punya degeri tamau lan neraka yang termasuk binatang yang tukang azab pada singoh lalat. Lagi ula terkena cerita masalah neraka bati pajuh le ula. Nyan ula nyan salah satu binatang yang tukang azab ahli neraka. Ipajuh leula. Menanti lalat. Lalat singoh sabah binatang yang tukang azab ahli neraka. Kan ya azab berapa je? Dia hana azab je. Dia tukang azab gop. Ya. Ka. Olyan wa kana la yaka'u ala jasadihi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada ianya lalat itu tidak jatuh ianya lalat di atas tubuhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan lalatnya tungku hantam pernah ji yakdang bak tubuh Nabi. Hantam pernah lalatnya yakdang bak tubuh Nabi. Maka kena ipat tak kena lalat jamak pi hantam roh ni bak tubuh yang mulia ipat ai. Toh kan? Wa qalbuhu
minhud dawabu falam kanya. Nya. Pokoknya zubabatun abadan fi jismihil hasani. Nyan dalam naat Nabi. Berarti salah sabah berarti sifat Nabi, berarti lalat hantam pernah hingga bak tubuh Nabi. Wala ala siyabihi, dan tidak di atas pakaiannya Nabi. Dan juga lalat hantam pernah tungku ya dong bak pakaian Nabi hana. Kalau lagi pakaian kita yo. Lu tagutok lu tadah ya dong lalat yang bawa Quran pakaian kita yo. Ituri. Kayo kan? Pakaian Nabi hantam pernah idang lah lalat, apalagi bak tubuh Nabi. Wa huwa ajhalul khalqi, dan dianya lalat itu sebangai-bangai makhluk. Ajhalul khalqi, lalat tungkunya makhluk paling bangai. Wa huwa ajhalul khalqi, lalat nya makhluk paling bangai, sebangai-bangai daripada makhluk. Ngira kala pakan gekun je sebangai-bangai daripada makhluk lalatnya. Li'annahu yalqi nafsu, karena bahawa sesungguhnya lalat itu mencampak ianya lalat akan dirinya ala ma fihi halakah, di atas barang yang sabit padanya barang itu mencelakakan dirinya lalat. Kalau pakan gekun lalatnya sebangai-bangai makhluk, sebodoh-bodoh makhluk. Karena lalatnya je ya campakkan dah di atas barang yang dapat mencelakakan dirinya. Lalat papai idang lalat. Idang sebab katanya tekah dah kata tapah. Kau mencelakakan dah je dia. Ataupun pat idang segala macam. Banyak kan? Ba punggung lumah hidup lalat mesti. Bedah lumah ni gatai kalau puam mi tepot ngan pu. Olian mesti lagi contoh lah mesti kemain babak kuda lang lumah segala macam itu dah sap mati. Pokoknya but lalat asai uroi je berarti dilakukan sering but yang dapat mencelakakan dirinya, maka kekun dengan ajhalul khalqi. Wa ismuhu Abu Hamdah, kau ganteng nan. Dan bermula namanya lalat itu Abu Hamdah. Nama lalat Abu Hamdah, nyan nan lalat. Nan lalat Abu Hamdah. Bikin so nan lalat. Tahu kan? Abu lalat. Abu lalat nan lalat. Kongkai leh. Wal muradu bihi, dan bermula maksud dengannya dzubab. Ilikut kena kepegah. Salah sabah daripada najis yang dimaafkan adalah dan lalat. Maksud dengan lalat pun ma yashmilun nahla, barang-barang yang melengkapi ia akan nahal. Nahalnya unawa, lebah, tawon. Ayo kan? Uno. Berarti uno, uno juga dimaaf. Kamu faham leh? Makanya wal muradu bihi, maksud dengan dzubab ilikut ma yashmilun nahla, berarti barang-barang yang melengkapi nahal, lebah. Alian wa kumlun, kutu. Wa kummala, kutu. Menancit butai. Gute juga. Gute gute ilikut kan? Dan gepa Alian walbaknya kan sejenis nyancit. Putai ke nian. Alah baknya punya takalan kamu kutu busuknya putar krimu yang idang-idang bak ana. Bak ana pun. Punya takalan kamu berarti baknya kutu busuk mana ji? Pokoknya menandu sejenis binatang halal-halalnya krimu aju dah ke. Yang boleh pegah yang sejenisnya nyo berarti tai dan kencingnya dimaafkan. Mupom leh. Mupom nunggu. Nyan ban. Kengkai leh. Nya ehnan ka. Lanjut lom. Alian kalai luai leh. Wa bauli wa rausi khufashi.
dan kencing dan tai kelelawar. Dan kencing dan tai kelelawar. Ya. I dan kelelawar fil makan bak tempat sembayang nyo dimaafkan. Ka? I dan kelelawar bak tempat sembayang dimaafkan. Yang kali ka? Yang lagi kan. Maka na kelelawar, na kelelawar nyo bak tempat sembayang dimaafkan ke bekas. Makanya dia kalau dalam qauluhu wabauli warausi yuqra'ani dibacakan keduanya daripada tanpa tanwin. Wabauli warausi khufashin baca. Bahkan baca tanpa tanwin li idzafatihima ila khufash. Karena idzafah keduanya kepada khufash. Berarti kepada kelelawar. Makanya mudhaf kena sering daripada tanwin. Berarti cara baca ni wabauli warausi khufashin. Ya, ka. Kiban dah baca khufas dengan dhammah kha. Khu dan patah fa yang bertasydid khufash. Ya, apa makna? Al-watwat, muat-wat je. Hai bahasa Arab wat-watnya angka ada bermakna kelelawar. Berarti betul lagi bahasa Aceh muat-wat je. Kelelawar ke muat-wat dia depo wat-wat. Kena sama bahasa Arab bahasa Aceh wat-wat. Ka. Oleh qauluhu fil makan artinya tempat sembahyang. Hinan ke pemaah. Pak ke pemaah berarti kencing dan kelelawar bak tempat sembahyang. Wa kaza as-sabu wal badanu. Sedemikian lagi dimaafkan pakaian dan badan. Berarti bak pakaian dan bak badannya juga dimaafkan. I dan kelelawar. Ka? Wa in kasurat sekalipun banyak ianya tiap-tiap. Nyan gerayah, ho gerayah mandum. Toh mandum ilikut berarti lalat. Goyokan lalat. Olian dan kelelawar, ya? Sekalipun banyak nyo juga gemaafkan. Pakai gemaafkan li asri ihtirazi anha karena sukar untuk menjaga daripadanya tiap-tiap. Lalat tunggu. Lalat. Kelelawar. Nyo dimaafkan. Dimaafkan walaupun banyak kedih. Bahkan karena sukar pelihara. Ka? Ba dimaafkan. Bak badan. Bak pakaian dan bak badan juga dimaafkan. Bak tempat sembahyang juga dimaafkan. Berarti dimaafkan pada tempat sembahyang. Dan juga dimaafkan pada pakaian dan pada badan. Ka? Oleh yang menyatakan dalam hana beda alam apakah basah ataupun kering, nya juga dimaafkan. Ka? Pakan engkau dimaafkan karena sukar pelihara. Pada barang-barang yang telah disebutkan pakan karena li'annahu mimma yushakku ihtirazu anhu karena dimusyikahkan akan pelihara daripadanya. Maka musyikah pelihara liqauni karena keadaannya daripada barang-barang yang mengumumi dengannya oleh balwa. Umum bala. Le dak tahan. Bila ada kedi berarti hana mengumumi, hana musyikah pelihara, hana bermaah hadir berarti menan. Jadi bermaah di ketika musyikah pelihara bila kala. Ka wa yu'fa an amma jafa min zarqi sa'iri tuyur fil makan. Yang ke selanjutnya, yang ke-8, dimaafkan najis. Yang ke-8 dimaafkan wa yu'fa dan dimaafkan daripada barang-barang jafa yang telah kering ia. Daripada barang-barang yang telah kering ia. Daripada barang yang telah kering min zarqi sa'iri tuyur, daripada tai segala burung-burung. Daripada tai segala burung-burung fil makan pada tempat. Pun tempat ya. Tempat sembahyang. Ya benar. Hai. Kalau habis
Idza ammati balwa, apabila mengumumi bala dengannya barang. Apabila mengumumi bala dengannya barang. Olehnya yang ke-8 najis yang dimaafkan adalah ikticam yang kata bak tempat sembahyang. Bak tempat sembahyang, nyo ikticam yang kata mandum ikticam jut, nyo dimaafkan apabila ka umum bala kalau tak yang tak kalen, yang tak jak bak tempat sembahyang ikticam mandum. Kata yang dimaafkan. Kan? Makanya hina gepegah iza amati balwa, dimaafkan apabila ka umum bala. Sebagai contoh, kan tajak muziji bat sabo melasah muziji tetikalan puno ka edicem nak belara wallet kadang kalau macam ka puno edicem mohon tak ada edicem mendum kan punya tekedi memang ka umum bala, maka bak tempat tersebut dimaafkan. Bet tak sujud artinya mentang tu. Kan tadang ju yang penting bet tak sujud artinya. Tapi dengan ketentuan mana bu umum bala. Makanya nepegah dalam ataikun min zarqit tuyur dzukira syarta ini disebutkan akan dua syarat. Zakara syarta ini menyebut yang tunggu akan dua syarat bagi pemaaf. Wa huma ajafaf wa umumul balwa. Dua buah syarat berarti baru pemaaf. Yang pertama betul, yang kedua bu umum bala. Ikticam baru ke pemaaf ba tempat sembahyang dengan dua buah syarat. Yang pertama betul, yang kedua adalah umum bala kameratai yang tajak nyan mendum, maka yang ke pemaaf. Kaileh. Olehnya kekal nalam kata betul wa baqiya alla ya'tamida masyu alaihi, dan kekallah bahawa tidak sengaja ianya seseorang oleh berjalan di atasnya, dan kekallah bahawa tidak sengaja ianya seseorang oleh berjalan di atasnya. Olehnya berarti syarat yang kelih rupanya yang hendak tulis no to baik sengaja tak ada ngatu edicem yang tak ajak dia edicem ti tak depu edicem yang tu yang tak gidam ti yang berarti hana ba ahli. Ya kibancit kalau tak jengkle kita nyo segala macam baik kenangnya nyan cik kenang yang dimaafkan. Kaileh wa qadiyatu kalamil majmu', dan bermula kendaki kalam majmu' al-afu anhu fi sabi wal badni aidan, dan bermula kendaki kalam majmu' itu dimaafkan anhu untuknya tai burung yang kering pada badan dan pada pakaian pula. Ilikat yang gepemaah konyo bak tempat mentang, bak tempat sembahyang, tapi munyo kendaki kalam majmu syarah madhab minta kalan ibarat lang kita majmu kendaki daripada kalam majmu tersebut nyo bak badan dan bak pakaian juga dimaafkan cik. Hana meceh bak tempat mentang, bak badan dan bak pakaian juga dimaafkan. Tapi menyatakan hina dhaif. Ne alaikum sanaf ataikun wa qadiyatu kalamil majmu' ilah dhaifun, lemah. Berarti yang kajilah ile pendapat bak tempat sembahyang yang gepemaah ikticam yang kato dan umum bala kameratai mandum. Berarti menyatakan bak pakaian kenang bak pakaiannya hana pemaah, kenang bak badan hana pemaah. Cuma menyatakan kendaki berarti kalam majmu' juga dimaafkan daripada taik burung. Wala yufa ambiril fa'ri, dan tidak dimaafkan orang daripada taik tikus. Tikus. Dan tidak dimaafkan daripada taik tikus walau yabisan, walau ada ianya taik tikus itu kering. Hai menyobak surah etiko nyo hana gepemaah. Bak surah etiko nyo hana gepemaah, bak badan hana gepemaah, bak pakaian hana gepemaah, bak tempat juga hana gepemaah. Bak tempat semayang, bak badan, bak pakaian nyo hana gepemaah etiko.
Walaupun etikonya etiko tu. Walaupun etikonya etiko tu alal aujuhi, berdasarkan di atas beberapa pendapat. Coba. Berbeda ibarat munyo takalon berarti hana beda. Sebab menurut karena taraduf dua ya. Berarti beda lafaz agak makna sabo. Karena jaffa fi tu munyo dikedi atetruk kepada pokun isim pai jafan biasa ke. Najid ya bisa nah. Yang lafaz mana leboh. Yang mana kan leboh lafaz. Pahinyan berarti hana beda tak medih. Sama makna. Cuma lafaz saja lafaz taraduf le lafaz ti sabuh makna. Cuma menyatakan terlapih menyo lagi zarqinnya nyo ba urang hantar kun zarqin. Ba urang ba binatang yang mendabbah hana kun zarqin. Rata-rata letak zarqinnya ibarat berarti bak ticim kala. Yang sering dah berumpak bak ticim. Apakah hana pengaruh kepada memang wazak orang Arab berarti punya dekedi gekun ticim dengan darkon ngayo kan? Mungkin nacid menan. Ataupun memang nama makna darkon tai burung ju. Berarti kak khusus cikalan. Jarkon nah. Oka. Ngonzai. Punya dekedi zarkon memang tai burung gede. Berarti memang wazak orang Arab untuk edicem darkon ke. Punya rauson kan umum pemakaian. Karena rausonnya maknanya kotoran. Kau kan? Punya rauson maknanya kotoran. Mak punya dekedi hidup binatang berarti kotoran binatang. Binatang berarti lebih umum punya rauson pemakaian di. Benar. Pati punya tekedi menurut data beberapa pendapat nyo etiko hana gepeme walaupun etikonya etiko tho kepegah. Lakin afta Syekhuna Ibnu Ziyad akan tetapi telah mengifta oleh Syekhuna Ibnu Ziyad ka ba'dil mutaakhirin sama lagi sebahagian pendapat mutaakhirin ulama mutaakhirin dengan pergi ifta bil afwi anhu dengan pemaaf daripadanya. Apa? Tikus ju. Yang benar. Iza ammatil balwa bihi, apabila mengumumi bala, mengumumi balwa timpaan bihi dengannya tikus. Ka umumiha fi dzarkit tuyur, sama seperti mengumumi bala pada taik burung. Walaupun guna pegah likat hala pemaaf, tapi menyatakan ifta Syekhuna Ibnu Ziyad sama lagi pendapat sebahagian ulama mutakhirin nya pegah gepemaaf untuk etiko. Gepemaaf untuk etiko apabila ka umum bala. Gepemaaf untuk etiko apabila ka umum bala sama cit lagi umum bala ba edicem. Munya ba umum bala berarti ba edicem kanya pemaaf pak ilikat pak dimaafkan berarti untuk barang yang telah kering daripada tai burung pada tempat apabila umum bala. Kaya kan? Berarti munya ifta Ibnu Ziyad etiko munya tekedi kala tat juga gepemaaf. Makanya tekedi kala tat etiko kaya kan? La rumah dia citiko doto hen aja etiko mendum kaya kan? Nyan berarti menyatakan ini menyatakan umum bala juga dimaafkan menurut ifta Ibnu Ziyad dan sama lagi sebahagian pendapat ulama mutakhirin. Hino mangat yang urang na ilmu kaya kan?
Ya, kan di saat santing-santing tat na pendapat pulan maka tanya kana lagi habuno kana ilmu di mudah kenan tiga go. Hai hana merumpak berarti mat baca bengkeng tak mat baca bengkeng kan dia tiga go. Kana bantu bacut tegedi patah ka hana ret langsung. Upo masuk ji. Hai mesti daek combak kaye. Kan? Gedaya karak rut tu tanu umat baca beng yang kong mentang cabeng yau dek hana yang naik cabeng tu kakak cabeng mak di pada beng tu le tam patah setidak aje kan hana langsung urut uyup nama kumat bacut dengan cabeng tu hana melubak je urut uyup mu pom nunggu ji menan ji hai ku rumbut ke bah mu pom bahasa lagi yang ka setidak aje di saat santing-santing nah lah pat pegangan kan mai baik pakak ngon yang baik pakak ngon hai nyo tamat meno ya hanya hanjut pakak ngon kabe hokalam wala tasihu salatu man hammala mustajmiran dan tidak sahlah oleh salat siman yang membawa ia ataupun yang menanggung ia akan mustajmiran mustajmirannya berarti bekasan istinja bekasan istinja dengan batai tempat bekasan istinja dengan batai jadi hai tungku hansah sembahyang urang yang getanggung bekasan tempat istinja. Berarti putar kena begah. Urang yang istinja dengan batai. Urang yang istinja dengan batai kag sampuh senteng dengan batai. Ya kan? Yang tekedi ke semayang hansah hati hansah sembayang pakon karena ketanggung najis cuma bunuh najisnya ke pemaah kan najisnya ke pemaah pak ke pemaah bak tempatnya dan bak pakaian yang pemaah bak tempatnya ke pemaah dan bak pakaian sedangkan mudah agaknya untuk sembayangnya hadap maah pakon iz al-afu lil hajat karena gepumu ahli ke karena hajat malam temayang hana hajat dan temayang maka hana bumah iliket gepumu tempat basuh ataupun tempat bekasan istinja dengan batai bak bukan bak tempatnya tu angka bak tempoh ni nak rumah dan juga bak pakaian kepegah hati ni orang yang tanggung mustajmiran berarti tempat yang istinja dengan batai nyo berarti hansah sembahyang kepegah hansah sembahyang orang yang tanggung ia akan istinja dengan batai le istinja dengan batai hana gerah le istinja dengan batai hana gerang ia berarti hansah sembahyang maksud pegah helikop pun dia jual lagi apa pun tayo berarti le tak support dengan batai atra segala macam dah tunjuk gede baksat berarti hana menajis hijau tayo dia gede bulut-bulut segala macam untuk itu je berarti hana menajis kat rumah pun dia galan tayo kan hai no najis tak najis angka yang ke hidup pegah hanya ke najis pak najis hana pegah najis yang dimaafkan long pegah hana salah umpam kalau pegah surah wa yu'fa adalah mandung surah ni najis tapi najisnya dimaafkan betul salah kabeh tu karena buno ada kekeng pemaah munya degeri sama-sama tu jangan boleh pegah mesti benda najis ada in najis mesti to ngan to nak najis dia hana
Maka ni ke pegah tu menyatakan yang ke pemaah tu bekasan tempat menancip pakaian yang kenang. Kalau sabar Ha? ada sahu. Pat. Cakap likut malam. Kun insyin, insyin. Wal afu anhu fi haqqihi faqat, dan bermula pemaah untuknya pada hak dirinya menteng. Berarti sentero kenang draw segala macam, kenang bajero yang pemaah ina punya dikedi cukai kau tahu cukai takah tiga, sedangkan berarti buno baru sapu ngan pui sapu. Ngan bate bakah hana bamaah menajis. Bila bulut. Nyoto je hana boleh pegah. Kayang golok. Atas surah lagi na ji. Falau qabada ala badni musalli. Yang kiban bermakna. Maka jikalau menggenggam di atas tangan orang sembahyang, oh my gawat dak kau. Ataupun di atas pakaiannya batu sembahyang. Galan. Badan tu. Bang kan? Tengah sembahyang ikut ya mak ada tengok yang batu sembahyang. Hai nyo hai. Hai buno tanya kau menajis buno. Gepu maah tagai budak ya mak legok batu. Nanti kena buat pakaian orang sembahyang. Ya kan? Tengah sembahyang kucuk gede bujah dia kata hapi-hapinya kena dia bajaga. Sedangkan budak tai sinjak ngana ba ada batai batu sembahyang. Dan juga gepemaah dengan nisbah bagi sembahyang mentang. Oh, apa ni? Puya. Nya holamo. Nya holamo. Dan dengan nisbah bagi sembahyang mentang. Gimana? Nyokun insyen lah. Kun insyen lah. Falau asaba ma'an, maka jikalau tertimpa ia akan air yang sedikit, hal keadaan sedikit, najasahu, niscaya pun najis ia akannya. Berarti punya terkedi bunuh tempat tabasuh opukun tak isinjak dengan batai. Berarti tak tahu ia bunuh tak isinjak dengan batai punya terkedi kenang ia, kenang ia bacut pekan menajis. Cuba 4 Tuh. Berarti mustajmaran kan baru je betul. Le. Oh kau betul. Kau betul kan kudu buka. Bat. Surah wala tasihu salatu man hamala. Nyo hansa sembayang urang yang mustajmaran, anak batai yang kata pakai untuk istinja. Tak tanggung. Hai li tak istinja uno, li tak istinja dah jon batai culak lengki. Ya kan? Nyan berarti han pu. Hansa sembayang. Olian hayanan bimanfadhi najisun. Hansalah sembahyang urang yang membawa ia akan hewan, akan binatang bimanfadhi yang sabit dengan tempat tembusnya binatang itu najis. Yang sabit di tempat tembusnya binatang itu najis. Kak, menancit urang mai binatang lang sembahyang yang mana bak tempat tembus binatang tersebut najis. Dah tempat tembus. Hai, punggung lah, tempat tebiik lah, tempat tembus manfaat ji. Menajis, yang berarti hansah.
hati cim ya dan dicim segala macam saja kan sembahyang. Ya. Sedangkan bati bab punggung je naik najis. Nya juga hansah. Apa boleh? Au mudzakkar ghusila madbahuhu, ataupun hansah sembahyang orang yang membawa ataupun menanggung mudzakkar binatang yang disembelih, ghusila madbuhuhu yang dibasuhkan akan tempat sembelihnya, duna jawfi ketiadaan perutnya, perutnya. Kak, orang yang tanggung yang dalam sembahyang binatang yang kala gesi ya. Binatang yang kala gesi ya, yang kala gerah taku apa gesi ya. Tengok kau taku. Kak, hai gesembelih syar'i ke tahu kau taku. Kau kala kau taku. Olehnya buat tempat kau takunya gerah, kageleh gerah nalih darah. Kak, perut hana gerah lah hana kepegeleh. Maka nyan juga hansah sembahyang. Mesti manok potong. Kan kali potong kali irah putai irah taku ba tempat ekor kali irah. Dan lain di luar mandu suci tapi perut hanai pegelih le dalam. Nyan berarti hansah sembahyang. Sebab pakon karena bunuh ka bate ji kali sembelih. Berarti payah perut. Mohon le. Mohon gulu. Kak, au maitan tahiran, hansah juga ataupun tanggung mayat yang suci, bangkai yang suci. Ya ambat. Bangkai yang suci dalam sembahyang juga hansah sembahyang. Contoh, adami, bangkai anak Adam. Wasamkin, ikan. Lam yughsal batinuhu, yang tidak dibersihkan ataupun dibasuhkan akan perutnya. Yang tidak dibasuhkan akan perutnya. Kah? Dan hanasa sembahyang siman yang menanggung ataupun membawa ia akan bangkai yang suci. Toh keadami seperti manusia, wasamkin dan ikan. Lam yughsal batinuhu, yang tidak dibasuhkan ataupun yang tidak dibersihkan akan perutnya bangkai. Munancit, taba ataupun tertanggung bangkai yang suci dalam sembahyang, nyo hantar sembahyang. Contoh, lagi contoh urang. Manusia menanci ungkut tamai ada juluk langkih dalam sembahyang. Yang mana lam yughsal batinu, yang hanya dibersihkan akan perutnya lom. Hai bangkai ungkut kan suci. Ungkut, ikan dan belalang kan suci, manusia kan suci. Ya kan? Ya. Nyo hanya dibersihkan perutnya. Ya, maka tamai tertanggung dalam sembahyang, nyo hukumnya batal sembahyang, hansah sembahyang. Ya. Pakon kepegang batal sembahyang, wa innama batalat salatu, hanya saja batal sembahyang pakon karena tanggungnya bagi barang yang sabit dalam perutnya daripada najis. Karena dalam perut jina najis. Tacok ungkut, tacok ungkut, tak celok je langkih sini sembahyang juga dalam macam ini celok langkih ungkut. Kau kan? Hanya ada pesing lo. Ungkut suci pun najis je. Suci, bangkai ungkut suci. Maka dia celok di langkih, hanya darah segala macam, perut hanya ada pelih lo. Makanya kau pegang hansah sembahyang. Ya, pakon karena barang dalam perutnya daripada najis.
Kak. Wa innama lan tabtul, hanya saja tidak batal apabila membawa ia ataupun menanggung ia akan hayawan hal keadaan hidup pakon li anna lil hayah, karena bahawa sungguh sabit bagi udip itu berkesan pada menolak najis. Nyan beda. Muya tegeri tamai binatang udip nak batal semayang. Hana. Mesti nak ticem katanya. Ticem dia got tak akai, mesti tiung dia belarang yo kan. Ikalan bati katanya urang semayang, le tiung dia semayang ti jak tanya dia deng no tu dia tanya semayang. Yang baik bak badan ji nan najis. Kau kan? Selama udip nyan bak punggung ji, yang penting bak punggung, bak tempat manfaat ji pun baik nan najis. Bak punggung ji, tempat dia air ji baik nan najis. Kali dah semana baru siap mandi. Kan? Tiung kita baru siap mandi. Lalu ikut salat sama kita. Berdiri di sini. Kita salat, itu sah salat. Kenapa sah salat? Sedangkan dalam perutnya ada najis, ya kan? Enggak apa-apa. Kenapa? Karena sewaktu dia masih hidup, maka hidup itu menjadi bekas untuk menolak najis yang ada dalam tubuhnya. Layaknya kita hari ini, kita akan hidup. Ya kan? Hidup. Kalau di dalam perut kita kan masih banyak tahi di sini. Ya, masih banyak tahi. Menyo de gede lo kaku hanya dalam masjid tapi hanya truk tingkatannya. Makanya pengaruh di watak mati. Lagi contoh, orang yang sudah mati. Orang yang sudah mati, kalau kita dia itu pegang orang yang sudah mati, ya kan? Sebelum kita keluarkan isi perutnya tahi-tahi semua, maka solat itu batal. Nampak ke pegah. Berarti hansah sembahyang urang yang tanggung bangkai yang suci, lagi contoh adami. Ya, pakan hansah ke pegah karena dalam perut ji dah najis. Dalam perut ji dah najis, sedangkan jika mati. Menyokap mati apa boleh? Menyok gede hana mati je, mesti bedah. Na urang ngan tamping hai long nyo hai sembayang le, nyo payah aku mumat bakah je mumat badi sembayang. Walaupun dalam perut ji segala macam timbang bak perut amat kan, bak hanapu walaupun dalam perut ji punya mentau dep. Tapi menyokap mati tak mumat bak ji, yang kekera menanggung tu, yang batil sembayang dia. Binatang menancit. Binatang kali tamano buno kalau dah sekot-sekot ego segala macam hana menaji le babak punggung hana le naji bedah tak pakat dak sembayang sajang dia hana pu. Tapi munyokan mate nya hana bab le. Menaci ungkot binatang yang suci, mate ungkot nyan berarti dia tak suci bangkai ji. Bedah berarti culak ungkot buno lagi haba buno culak ungkot langkeh dia sembayang. Betul sayang tak ungkot becek ego. Culak langkeh. Sedangkan hana ada pusing le ungkotnya dalam perut mata naji nyan berarti batil sembayang. Menan. Kah kan? Au baidatan mudarratan fi batniha damun. Dan tidak salah solat siman yang menanggung ia ataupun membawa ia akan telur kom. Hai telur kom. Kom bahasa Indonesia putar ke? Mandul. Hai pemanuk hai temceh apa bahasa Aceh? Bahasa Indonesia. Telur busuk. Telur busuk. Hai punya bahasa Aceh kom, telur kom. Hai tulis telur kom juga pegang pum. Akan telur kom fi batniha yang sabit dalam batinnya telur kom itu darah. Ban. Jadi kambuh manuk komnya hansah mel sembayang, mati sembayang. Pakon, karena lambuh manuk komnya di nadarah. Nadarah hansa mamunya degi lambah mana okomnya hana darah maka sah me. Kebangat telur kom juga jelas surah telur kom. Ni telur mandul mungkin. Mandul baru itu. Telur busuk. Telur busuk bahasa Aceh telur beruk. Buah beruk kan? Hai dah balik. Yang perlu pegang buah manuk yang hai temceh. Buah manuk kali kadam lemai hai temceh. Bedah tamelan sembayang yang hukum hansah sembayang. Pakon karena batinuha damun dalam perutnya ataupun dalam batinnya. Darah toh itulah bangkai yang apa ni bangkai yang suci, bubuk bangkai yang suci gede. Bubuk ya kai darah nyan. Nyo darah putih dengan bermanuk darah keun darah putih yang bermanuk putih yang keun darah. Watai kakom ji kamera yang baru kira. Kan?
Yang benar kan? Nyangka kan? Makanya hati-hati. Kaji oleh Allahu a'lam bisawab. Hah? Yang ukur masalah tanggung ujung yang bersambung dengan Najis. Oh, nya hasil surah. Yang kok berat masalah ini. Raya panjang masalah. Teruk itamong tu masalah urung pakai mi atas dang imung sembayang sambung dengan Najis gede. Tu baik kata salah surah tu. Kaji an singoh dah berpat. Allahu a'lam bisawab.